Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal, ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak, mɛ lɛ ya no̱o̱ŋ ruacni. Banɛ ruac kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Report in ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, bi ruacni kɔn kɛ tin ca lat kumɛ Kiir Mayardit, ri mi naan ci kɔn a liŋ. Diɛw jɛn wä ci kɔn diaal ti kɛ ŋa̱c mi naan ca lat ka Ayod. Kumɛ Kiir Mayardit ala SSPDF. Ci kɛn damage mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn a la rɛy dhuaaran kɔn ɛ kɔn cual in wärɛ. Mɛn bɛ jɛ lo̱ŋ kä tin kɔn tin ca lat ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ ɛ nɛkdiɛn kɛnɛ tin kɔn ti la civilian. Ji̱ wec mi nakä kä lɔrä baŋ. Nɛy ti thilɛ power. Pɛl kɛ nɛy ti kɔn la di̱i̱ni. Kɛ di̱i̱ni SPLA-IO ka thi̱n golä. Mi nyieeny kɛn kɛ kɛ dee kɛn nyieeny kɛ kɛ. But ci kɛn dee wä ta̱a̱. Ni mɛ kä ruadɛ ɛ mi jiɛk. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn pa̱ny ɛn ɣöö kɛ ji̱ tɛ̈r, so ci kɛn kɔn dee pälikä, we all know that, ŋäc kɔn ɛn ɛmɔnɛ. Mi ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk. La wi̱dan la ti kä rɛw kɔn ɛ kɔn ɛ cual in wärɛ. Banɛ ti kä rɛw. Tëëk nɛy ti guic ɛn ɣöö kumɛ Kiir Mayardit ɛ kumɛ. A lo̱ dhɔɔt kɛn mandan a lat kɛ Kiir Mayardit. Kɛn wee tin kɔn ŋäcɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir Mayardit ɛ gua̱n tɛ̈ran. Mi ŋäc ji̱n ɣöö Kiir Mayardit ɛ gua̱n tɛ̈ran. A ci jɔwdiɛn ci jɛ dee go̱r nɔ dee rel. Ci dee ruac kɛ kɛ. Ci dee muɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ko right now jɛn daan lɛt kumɛ Kiir Mayardit ɛ. Ko kɛn iti kɔn i̱ kɛn kɛ näk. Kɛn iti di̱t. Ti gaat tiɛni thi̱n, ti mɛn ti kɛ thi̱n. Mi nak kɛ na, kɛ pɛl kɛn na, mi la ben jɛ liŋ ɣöö mi ca jɛ pɛl, bia ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ nɔmɔ kumɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ ca näk ka Ayod, ca kɛ pɛl. Pɛl kɛn kɛ kɛn diaal ɛn ɣöö yɛn bia rɛy wec. I̱ tëëkɛ yio̱w ti bia bi kɛp, kiɛ tëëkɛ kuän mi ba bi ka̱m yɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn pɛl kɛ nɛ kɔn. 'Cause nɛmɛ ɛ report mi ca nöŋ, by the way, 'cause ca lat already. You know. Ca lat already ɣöö kɛn pɛl kɛ nɛ kɛ. Mëë cäŋ ëë, canɛ mëë ca lat. Ɛ General Kiir Mayardit canɛ kɛ liŋ, ci kɔn kɛ nɛn. Kiir Mayardit ci General kɛ cikɛ ruac. Wut ɛ cual kɛ Johnson Olony cɛ ruac. Cɛ lat ɛ jɔc kɛ video mi ca nɛn ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn Nuääri canɛ jɛ nɛn. Mëë cɛ lat ɣöö nɛnɛ, mi wanɛ wee, kɛ ɣöö ruacɛ ka Ayod. Mi wanɛ wee rɛy lɔkä, banɛ cop mun lual. Cäŋ aman pɛlɛɛk cua jɛ päl. Ɛn mi cia jiäk ɔ, nakä jɛ. Ɛ report mi ca nööŋ ŋäc kɔn diaalɛ. Ci kɔn video ni tɔ̱ canɛ kɛ guic. Kä ci nɛy ti ŋuan cikɛ react thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö Kiir Mayardit plan dɛ ɣöö bɛ Nuäär diaal bɛ kɛ bath. Ɛn ɛ Nuäär ɛmɔ ti gua̱a̱th ɛmɔ bɛ bath. Guici rɔn ɣöö ji̱ ram kɛl kä kumɛ Kiir Mayardit, ba ti Kiir cɛ jɛ nhɔk. Kiir go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bathɛ Nuääri kɛn diaal kä South Sudan. Jɛn plan dan lat kɛ Ja̱a̱ŋ, kä jɛn a nhɔk tɛɛdɛ, kä jɛn a nhɔk bɛrɛ. Kä nhɔakä jɛ bäni a Murle. Ji̱ tɛr Nuääri diaal tɛr lɔcdiɛn. Ɛn ɣöö Nuääri ɛ kä bathkɛ. Mi bathkɛ na ɣöö mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn thilɛ yɛ mat. Cia cuŋ kä kɛl, cia rɔ go̱r ɣöö di yɛ lɛt kɛɛl. So nɔmɔ la gua̱n tɛr la rɔ da̱r riɛl kä bɛ yɛ joc. Jɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛni ɛ kumɛ, ma la kumɛ Kiir Mayardit. Kɛn nɛɛkɛ diaal ɛ kɔn cɛ jur. Tɛ̈t juɔ̱rkɛ ni kɛ. Nuɛr kɔn kui̱dɛ ɛn Kiir juɔ̱rkɛ ni kɛ. So order ëëdan ëë ca thop, ci mi dee liɛŋ piny kɛ ɣöö ca liŋ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy cɛ lat puɔ̱nydɛ wut ɛ cɔal kɛ Wul Onyɛnɛ wut tɛtdä. So mi cɛ tuɔɔk ɛn walɛ ɛn ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ 25 ca kɛ näk. Kä kua näk ni kɛ ri̱wdiɛn diaal kɛ män kɛ gaat kɛ wuni. Män ca cu lat ɛn ɣöö nɛy ti cuɔp kɛ 22 kɛ wun da̱ŋ diɔ̱k. Diɛw jɛn ɣöö mɛn canɛ nɛn kä social media dɔ̱mi kɛn ji̱ thur ɛn tɔ̱ ka̱thi̱n. Kɛn ri kɔn ca näk cikɛ dëëcni. Thilɛ kɛ mɛc. Näk kɛn kɛ lɔr ɛ ba. Report ca kulɛ lat ni ti kɔn in la survival kiɛ ni ti kɔn in ci tëk. Lat kɛn in ɣöö na ca kɛ pɛl. Pɛl kɛ naan ɣöö yɛn ba yɛ moc kɛ mi cam kɛ ba yɛ moc kɛ kuän. Luɔ̱nyɛ rɛy wec ci kɛ na ci kɛn kɛ mobilize ni ti kɔn tin la ji̱ wec ka yot kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö bia. Bia tëëkɛ bishop mi bi ben, ɛn bishop ɛmɔ bɛ nɔŋ yio̱w kiɛ bɛ nɔŋ mi̱eth. Wa mi jɛ cop ɛ rɛy wec cɛ wä jiäkni ɛn ɣöö civilian ya näk. Ca Nuɛr näk rɛy lɔkä. Näk mɛn kulɛ bɛc kɛ jɛ, cɛ ce̱tkɛ näk rɛy nhial. Duŋ mi rɛy nhial dee ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ raan wä mam piny. Cäŋ bok ni na bä dɔ̱ŋ cɛ raan wä mam piny. Banɛ mɛ ɛ direct. Nakä na la direct ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ko ɛ jɛn ɛ daan lɛt Kiir ɛ ni ciaŋ. Mɛn thi̱n ala riɛk mi cɛ tuɔɔk ci mi ca thuŋ la̱t ɛn Kiir. Lɛt jɛ ŋäcɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. So question ni ɣöö kɔn Nuääri, ɛŋu mi banɛ la̱t? Kɛ kɔn ɛ tɛmɛ ci kɔn jäl kɛɛl, jäl na gööli. Kɛn ko̱r diaal a tuɔɔk ɛn tɛmɛ ci kɛ jɛn front line mɔ, mɛ te mun lual, ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛy ti thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ, ɛnɔ, kɛ gaat Nuääri bäni. Kɛn jäl kɛɛl kɛ SSPDF. Kɛ kɛn ti kɔn ti la ti nhiam tin te ni kɛ front line. Bi Ja̱a̱ŋ bi kulɔ ben kɛ jɔk jɔk bi kɛn wi̱c kulɔ lɔ thol gua̱a̱th ɛmɔ ti gaat Nuääri ti kɛ nhiam. Ku yɛn ɛ li̱w kärɛw. Ɛn kumɛ Kiir Mayardit thilɛ mi gɔaa mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee la̱t rɛy wec thilɛ jɛ. La̱tdɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ dhil bath. Mɛ ku kɔn lɛ cɔl ɛn ɣöö bɛc ɣöödi, kɛn ri kɔn nyieeny kɛ kɔn rɛy lɔɔkä kɛ Nuääri, nɛy ri nyieeny kɛ kɔn kä Wulaŋ kɛ Nuääri, nɛy ri nyieeny kɛ kɔn kä Luŋ Cuk kɛ Nuääri, kä Wudiɛɛr. Kɛ ɣöö kɛn this front, ɛnɔ mi ji̱ ram ci lɛr kɔn tuɔɔk mi cikɛ liŋ bi ŋa̱c ɛn ɣöö nyieeny na thi̱n. Ko̱r ɛ pay tuɔɔk kä Wudiɛɛr, ɛ ko̱r mi bɛc bɛc, cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ thuk. Cɛ kɛ thuk kä kumɛ Kiir Mayardit. Min kulɛ bɛc la kɔn a mention ɣöödi, nɛy ti te wen ɛmɔ kɛ Nuääri. Jɛn mi la lɔc nath kula jiɛth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö li̱w ni Nuääri, ci lɔc nath cɛ dee tɛth. La lɔc nath la jiɛthɛ kɛ ɣöö nɛy ti tɔ̱ kɛ Nuääri ti dee wec dee kɛn lät ikɛ. Dee kɛ Nuääri dee kɛn lät ikɛ run. Kun a lɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. Kiir Mayardit ŋäc kɔn damage danɛ cɛ lät kä kɔn wal ni kɛ 2013. Ŋäc kɔn mëë cɛ lät kä kɔn kä Juba. Ma la lat kɛn ɣöö jɛn cɛ more than 20,000 people cɛ kɛ näk ɛn Kiir. Rɛy wi̱c kä Juba ciɛ kac cɛ thuɔ̱k. Ti record ni kiɛn ti kɛ thi̱n ca record bä kɛn itin kɔn ti la ji̱ United Nations. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛ kɛ satellite ni, kɛ ti na kɛ record ni bä, kɛ ti testimony bä ti kɛ thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p i̱ dani nak kɛ kɔn. Ɛ nyɔk kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ti nak kɛ kɔn. Cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc bä ni lat kɛn ni ɣöö cikɛ pek mi di̱t ti kɛn ɛ thuk kä kɔn. So record jathin kä kɔn kɔn Nuɛri kɛ 2013. Cäŋ 56 ɛ Kiir mëë dan ilätdä. Instead ɣöö nyieny ni jɛn kɛ diec ni cɛ rɔɔdɛ luɔc ni ti kɔn ti la civilian kɛ ɣöö kɛn cɔal kɛ kɛ Nuɛri. Rɛy wi̱c kä Juba mi ŋäc raan mëë dan ci ɣɔt ɛ la̱a̱t puɔ̱ny malɛ ni mëë bi raan jiök malɛ nak ji̱ kɛ jɛ kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö gul ya Nuɛr. So ram mi dee bi lo̱c jɔk kɛ juak juak walɛ bɛ jɛ. Ɛn kumɛ SPLA-IO mɛn ku Dak Macar lɛ ti thi̱n. Ɛ duŋ Nuɛri kɛ ɣöö bɛ raar kɛ riɛm Nuɛri. Ba i̱ bi cak dɔɔr. Ɛ plan ni mëë dan i̱ ca lat ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ni Gat Macar mëë bi na kulɛ loc rɛy wec kä Juba kɛ 2015. Mëë loc na jɔk ca jiök moc rɔɔdu kɛ dundu. Ci bi lɛ ben kɛnɛ mɛ cua cɔl i̱ SPLA-IO. Ala Sudan People Liberation in Opposition. Mi nyuɔn ɛn ɣöö jɛn teni jɛn kä opposition. Run mi ci mal cɛ ben a ca kueny kua̱r ca jɛ lat kiɛ ci election jɛ ben. And then thil mi cɔal kɛ SPLA-IO. But la jɛn SPLM, SPLA ala main party. Mɛn ti Kiir thi̱n. So i̱ Kiir jiök ɛn ɣöö cu lɛ ben. Kɛn i̱ dee kɔn dee ci kulɛ ben thiay, ce̱tkɛ Taban Deng Gai ni, Lol Gatkuɔth ni, ti ku Nuɛr lɛ näk ɛn tämɛ. Ci wä rut yɛn wä cɔl ni wä cɔal kɛ SPLM, SPLA-IG. Mi luni wä Sudan People Liberation in Government. Jɛn ta̱a̱ dan ca diɛn wä kɛp kɛ jɛ. Ɛn plan diaal lät Kiir kɛ wä bɛ kɔn töl kä diaal. Kɛn di̱t kɔn tin te kɛɛl kɛ jɛ. Mëë dan mëë kɛn kɛ Nuɛri. Kɛn kɛ Nuɛri, kɛn ŋuɛ̈ni lɔɔkä te kul nyieny kɛ naan walɛ. Kiɛ ciɛn dan kualɛ däk ɣɔn kɛn i̱ te kɔn te kuan gaat ti kɔn kuak lɛ kɛn. Kɛ jiɛn i̱ jiɛn nath kɛ ji̱ kä Juba cua kulɛ luäk. Kualɛ lorɛ kɛ. Ɛn ɣöö dee kɛ rut yɛn bi nyɔk kɛ mi cɔt kɛ rut yɛn jɔk ɛn walɛ bikɛ Nuɛri pal rɛy di kɛn ɛmɛ kɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ kun alɛ näk. A cɔl kɛ naan i̱ terrorist. So dee kɔ lar ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ ŋu, tekɛ riɛk. Ɛŋu mi ci kac wi̱i̱diɛn mi dee kɛn Nuɛrikiɛn dee kɛn kɛ lat jɔɔrɔ. Right now tiekɛ message mi ca gɔ̱r ɛ kɛn ɛn ɣöö ɛ go̱r kɛn ɣöö bikɛ political way ɛn tekɛ Nuɛri bi kɛn ɛ gɛr. Ɛ kɛn Nuɛri manydiɛn kɛɛliw cɛ wee kä Dak Macar thil raradiɛn mi go̱r kɛn. Banɛ mɔ ci true ci thuɔk. Riek Macar mi nhɔakɛ jɛ ɣöö jɛn ci ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ dee duɔ̱r dee jɛ kɔak. Go̱o̱rɛ ni mal, in fact, lät ni diaal kɔn in te rɛy wi̱c kä South Sudan. Cɛ na dee jiök te wiaa nak ŋa̱n tɔ̱tɔ̱ cɛ dee tuɔk ci mi lät gat jɛ mɛ cɔl kɛ naan ɣöö yɛn kɛ yɛn i̱ ti la naŋ nath. Kɛn gat kɔn in kɔn ku te rɛy kumɛ kä. Kä guic kɛ ro̱o̱ kɛn i̱ ti mɔ bi ruëc. Ji̱n bi kulɛ ruëc ji̱ di kä däk dhɔn Nuɛri. Kä dhɔn Nuɛri kɛ la your ticket dɔ tomorrow. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ di min kuanya, ja̱a̱ŋ di kɛ ɣöö pɛl nɛɛkiɛn, di kɛ ɣöö pɛl Salva Kiir Mayardit, di kɛ ɣöö pɛl Bol Mel. Ɛ tekɛ ti ji̱n ɛni. Wa ji̱ kuany ji̱n ram mi lat Nuɛr. Wal gui̱c ji̱n ɛn ɣöö bi cië muɔɔr bi kɛn kuany. Yɛn da̱k ni yɛ. Lo̱k Kiir Mayardit ni yɛ. Jɛn la lar kɛn ɣöö in the end of the day bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn tin ciaŋ Nuɛri jiäk ɛ walɛ. Cäŋ a ci wecɛ tekɛ democracy ku ram mi kuany ni kuäär mi nhɔkɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ti kɛl kɛ Kiir cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Guiɛn ɛn täämɛ ciɛ gɔaa mi näk yɛn Nuɛri mɛni nɛ mɛ tëëkɛ ri kɔn diaal i̱ ca bi pa̱r wec. Nuɛri ni wal ci kɛn ŋuan ci kɛn gat record, but this time ci gat ti kɔn dee kui̱ cikɛ di̱t. Ci nɛy diaal cikɛ nɛn. Ba ŋa̱c jɛ ni ɣöö ŋam mi jiäk, ŋam mi ci ɣɔt lot kɛ ɣöö derɛ do̱r derɛ jɛ ruac kiɛ derɛ jɛ nɔn development. Kɛ ɣöö thil development ti thi̱n ɛn täämɛ. Ci na bi riɛt kɛ ɣöö ji̱n ci ria̱ŋ, ria̱ŋdun ɛmɔ kɛ yio̱w tin kɔn la yio̱w riɛm ci ria̱ŋ. Thil ram dee ria̱ŋ kɛ yio̱w riɛm ba ji̱ jiök ni ɣöö wä näk Nuɛri ku ba ji̱ kulɛ moc kɛ yio̱w. Ku yɛn ɛ lät kɛ tharay ni ɛ jiɛn kɛ duel kɛ yio̱w ti cam yɛn Nuɛri kɛ kɛ. Ni ji̱n dee ri tɔ̱ɔ̱c ɛ gɔaa at night ɛ bi tɔ̱ɔ̱c kɛ wäär ɛ bi rɔ ji̱ kɛ ni ɣöö ji̱n ɛn ɔ wi̱i̱ ɛ gɔaa. Jɛn la cual kɛn ɣöö tha̱a̱ŋ nath ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö ɛŋa li̱wä. Nuɛri ɛn li̱wä cia diɛɛr kɛ jɛ. Tëë di ɛŋu nyɔr rɔɔdɛ mɔ, you don't care about them. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛn ɣöö thilɛ gaatkun te rɛy gua̱thdan cuc na thi̱n. Thilɛ gaatkun tia̱a̱ kä Luŋ Cuk. Thilɛ gaatkun tia̱a̱ kä Maiwut. Thilɛ gaatkun tia̱a̱ kä Nasir. Thilɛ gaatkun tia̱a̱ kä Ulaŋ. Thilɛ yɛ gaat ti te rɛy lɔkä ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö gaatkun diaal ciakä wä la̱th kä Uganda kɛnɛ Kenya kɛ Addis Ababa. Thilɛ gaat cuc. A jɛn mi la yɛn a jiök ɛn ɣöö ɛ bökɛ kɛ rɛy nhial kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱dan tuɔɔk tämɛ bökɛ nak rɛy nhial bökɛ kɛ mɛn ɛ gaat. I don't think this time ɛn ɣöö bakɛ forget kɛn jiäk lät yɛn kɛ tinɛ. Kä mi wëë kɛn ci Nuɛri kɛ ci kɛn kɛ go̱r ɣöö bi kɛn kɛ käp ri bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɛri kɛ thuɔ̱k kɛ duaar kɛ ɣöö mi ram ci lät kä mi jiäk nɛ kɛ mɛ gaatkun waŋ ɛ yɛ kä bia guic ɛn ɣöö bia support nɛmɛ ɛ very wrong ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. So report ɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak ɛ kɔn kɛɛl. Ɛn banɛ lɛ jek kä report ɔdiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.